kpɛla yɛla ni. O kpɛla yɛla ni ka ni sheje nyo ni mani tuo. Mari nyɛla ma jɛrima ka a gba yɛrima. Kaman wula jɛrima? Ka wula ka a kɔŋ liri so yiŋ na nti tu o, n-tu o hali nti tu a ni kuri kpɛma ni o ma nyirima, bɔ zuɣu? Mani ŋɔ maa mama ka tuma. Ka lee ku tu a n-zɔra mi? N yi dani o kana a yiŋ ti tu nti tu a n-ti a paɣa, wula ka a paɣa maa yɛn niŋ? Ya ka bɛ kpe ti bu o, la ka yɛn niŋ? Ai, ma ŋɔ, so yi kpɛra ya ka kana o n-tamla yiŋ ti tuma. To, man yi dani maa bee n-kana, man mi na yɛn va, a ku niŋ shɛŋ mi na yɛn vami. Naawuni zuɣu yi bi ganigi n-ti a n-kili fiɛba, ka a lee kparigi n-kpe mɔɣu nyin bɔhim mi. Ka mira ba? La, eh, a, a ni yɛli shɛŋa maa, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di ka hankali. Paɣ ŋun yɛtɔɣa zaa jɛrilim n-nyɛ li. Chɛ ka n yɛl a binshɛɣu. Doo ŋun pa paɣa zuɣu, holi n-tooi niŋ tooi pa Naawuni. A gbaai bo, di zuɣu nyin yi yɛli ma ni a ni tooi a ni niŋ ka niŋ ŋɔ, paɣ tali m-bala. Amaa Dagbaŋ doo yi kana, nyin yɛlim o ni man, ni man, ni man ni yɛl o ni o ba lan, man ni yɛra shɛli ni a yɛl o m-bala. Ni o bɔri ni o kana yiŋa. Yaa chɛ doo ka nyɛ paɣa, laa ka n yɛla maa. Ka yin ka daa duuri wa. Ɛ nyini bɛ mɔri saɣim yino ka a dira a ma nyiriga man tua. N waya yoli m bala ka kahi diri ŋun chɛn diri dagora saba ŋɔ. Ŋun sani ŋun dɔɣi shia jɛbifu ŋun dɔɣi pili ka poli ŋɔ. Ʒɛnawu! Ʒɛnawu n kuna yaa bee ti ma kom na. Wai! Ka yina ti bɔhi alaafee ni ka alaafee. Ni ŋun lee kpi? Ni di be ka ee. Dama bɛ jɛli bɛ ŋun yi ti ku gindi kaari yiya, to kuli ka o yɛn garigiya. Ni di be ka Abdulrazak n-zaŋ ŋun dapɛyi ti pua. Shuuru Mahamadu. Di zuɣu ni ti ni ku be yiya ŋɔ. Abdulrazak yili ŋɔ? Ee, ni Abdulrazak yili ŋɔ. Naawuni zuɣu daɣiri turi kam o tua. N tuma? Ee, ni tin ku be ya ŋɔ n-gari ti bina maa, o na mi nyɛ bini ni ka boli ti na ni ti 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 gaa. Man yɛli, O Naawuni, to din ku zabi ma, n-ku zabi ma Naawuni zuɣu yuŋ ŋɔ ka di zuɣu chɛ ka n ku tooi gbi. N ku yɛli hali nti tu nyin ninkuri ŋɔ maa ni a ma fani. Niŋ tuuba. Naa ku tooi niŋ o binshɛɣu, naa ni tooi niŋ o shee. Naa baŋ ni a bia ni nyin lirimi o ni o yiŋa ni o ku yɛn kuami n-nyɛ ŋun yɛn bɔhi. A nya o pati pati ŋɔ maa, o yi yɛri li, ŋun miri ka o zaŋ li paari ma ni. A ni na kul yɛli shɛli ŋɔ maa zaa, man so pun biimi ka n ʒiya maa. To di saha ka di ti bahi ni wula? O lee dihimi tabili ni Zaaku n-shiri zaŋ o bia ŋɔ ti puui bee baŋ ni bɛ ni yɛl o. Ni o ka o gba o kuli vihila o bia maa ka o bia maa yɛli ni yili ŋɔ zaa ku n-zaŋ ti puwa. Mali to din ŋuni yaa kulima o yi kuna ni yɛlo di yi nyɛ binshɛɣu kam o ni bo ninkura ka bɛ kana ti tim zaa ni o ku kuli. Di zuɣu o ʒila bia maa na bia maa be duu. Kom yaashin. Naawuni zuɣu n ku kani o mini bia maa n-kani. Sallallahu alaihi wasallam. O zaŋla bia maa kana n-kulisi na yili. I gba be duu. Bɛ bi yaɣi yili yidan biɛli n-kpɛri doo ni. A lee zaŋ lala bia ŋɔ maa ka di lee nyɛ o zaŋla kawan kpalaŋ pahi a na bee? Ah, nyin di yɛrila, a ti ni tɛhi eh, a tɛhi ka n yɛra maa ya. Bia maa be duu. Eh, eh, bia mi puli! Bia mi puli maa bɛ ya?